Batuk sama seperti pilek dapat disebut sebagai penyakit sejuta umat. Hampir semua orang pernah mengalaminya, tak terkecuali anak-anak. Selain obat di apotek, terdapat obat batuk alami untuk anak yang dipercaya dapat membantu meredakannya. Penyebab batuk bermacam-macam, tetapi masalah ini umumnya disebabkan oleh pilek, flu, atau radang tenggorokan. Kondisi ini tentu terasa tidak nyaman. Tak jarang anak pun terbangun malam hari karena batuk yang mengganggu. Lantas, bagaimana cara mengatasinya? Obat batuk alami untuk anak. Obat batuk yang tersedia di apotek tidak dapat begitu saja diberikan untuk anak-anak. Faktanya, obat batuk yang dijual di apotek tidak dianjurkan untuk anak yang berusia di bawah 6 tahun. Selain belum tentu efektif, dikhawatirkan dapat memberikan efek samping dan meningkatkan risiko overdosis obat pada anak. Sebagai alternatif pilihan, obat batuk tradisional untuk anak bisa menjadi solusinya. Berikut adalah beberapa obat batuk alami untuk anak yang bisa Anda berikan. 1. Madu. Madu aman digunakan sebagai obat batuk anak alami. Bahan alami ini sudah lama dikenal dalam membantu mengatasi gangguan tenggorokan. Saat anak sudah berusia lebih dari 1 tahun, Anda dapat memberikan 1-1,5 sendok teh madu untuk meringankan batuknya membandel. Obat batuk alami untuk anak 1 tahun ke atas ini juga memiliki efek yang sama dengan senyawa dextrometorphan yang mampu mengurangi batuk. 2. Lemon. Lemon yang asam dapat dicampurkan dengan madu sebagai obat batuk anak tradisional. Jika tidak ada madu, Anda juga bisa langsung memberikan irisan lemon untuk buah hati. Namun sebaiknya campurkan dengan air hangat agar tidak terlalu asam dan khawatir mengiritasi lambung. Selain itu, hindari memberikan obat batuk tradisional untuk anak ini secara berlebihan. 3. Air hangat. Air mungkin bukanlah obat batuk untuk anak-anak yang terlintas di benak Anda, tetapi jangan remehkan air karena dapat mencegah dehidrasi dan membantu tubuh untuk bisa melawan organisme yang memicu batuk. Berikan air yang cukup untuk si kecil. Akan lebih baik jika Anda memberikan buah hati air hangat untuk mengatasi dahak yang menghalangi pernapasannya. 4. Sup ayam. Selain lezat, ternyata sup ayam mengandung anti radang yang bisa meringankan batuk, hidung tersumbat, dan sakit tenggorokan. Inilah alasan mengapa sup ayam dipercaya sebagai obat batuk alami untuk anak 2 tahun yang patut dicoba. 5. Jahe. Bumbu dapur serbaguna jahe juga dipercaya sebagai obat batuk tradisional untuk anak. Anda bisa menumbuk jahe dan merebusnya sampai air di panci tersisa setengah. Setelahnya campurkan lemon dan madu untuk mengurangi rasa pahit dari jahe. Anda juga dapat langsung memberikan potongan jahe ke anak jika ia menyukai rasa dari jahe. Untuk batuk kering, tambahkan sejemput garam pada potongan jahenya. 6. Susu formula. Susu formula bisa menjadi obat batuk pilek alami untuk anak dengan membantu meningkatkan daya tahan tubuhnya sehingga batuk dapat teratasi. Jika batuk disebabkan oleh virus, maka sebenarnya tidak membutuhkan obat. Hanya tingkatkan sistem imun tubuh anak dengan cara memberikan susu, buah, sayur, dan makanan bergizi lainnya. Pilihlah susu formula yang nyaman diminum. 7. Udara segar. Sejak dulu udara segar dipercaya dapat meredakan batuk. Membawa anak Anda keluar rumah untuk menghirup udara dan berolahraga saat udara sedang dingin atau sejuk bisa mengurangi batuk. Bila udara di luar sangat dingin, jangan lupa juga untuk memberikannya baju hangat saat keluar rumah. 8. Air garam. Berkumur dengan air garam terdengar remeh. Tetapi cara alami mengobati batuk pada anak ini tidak hanya murah tetapi efektif untuk meringankan batuk dan sakit tenggorokan. Anda dapat membuat campuran air garam dengan memasukkan 1 sendok teh garam ke dalam air hangat. Biarkan anak berkumur dengan air garam setidaknya 3 kali sehari. Akan tetapi cara ini lebih baik digunakan pada anak yang sudah bisa berkumur tanpa menelan air garam. 9. Berjemur di pagi hari. Seperti yang sudah diketahui banyak orang, bahwa berjemur di bawah matahari pagi dapat membantu menghangatkan tubuh dan membantu mematikan bakteri-bakteri sehingga tubuh menjadi lebih sehat.
Menghirup udara di pagi hari juga baik untuk kesehatan saluran pernapasan. 10. Menggunakan humidifier. Obat batuk alami untuk balita bisa menggunakan humidifier atau pelembab ruangan. Alat ini dapat membantu mencegah kekeringan pada mukosa hidung dan saluran pernapasan sehingga terhindar dari iritasi. 11. Salep pentol. Salep pentol adalah alternatif lain dalam mengatasi batuk pada anak secara alami. Anda hanya perlu mengoleskan salep pada bagian depan leher dan dada si kecil. Perlahan-lahan salep mentol akan membantu anak untuk bisa bernapas dan mengurangi gejala batuk. Selalu ikuti aturan pakai pada label salep mentol yang tertera dan pastikan salep mentol aman digunakan untuk anak. 12. Berbaring dengan posisi kepala lebih tinggi. Berbaring dengan posisi kepala lebih tinggi mencegah anak tersedak saat batuk. Jika anak batuk saat tertidur, air liurnya akan mudah masuk ke saluran napas, sehingga menyebabkan batuk-batuk hingga muntah. 13. Makanan yang mengandung probiotik. Probiotik memang tidak secara langsung meredakan batuk, namun probiotik bisa meningkatkan sistem imun dengan cara menstabilkan bakteri baik di usus. Sistem imun yang sehat dapat membantu tubuh anak melawan alergen atau infeksi yang menyebabkan batuknya. Inilah alasan mengapa probiotik dipercaya sebagai obat batuk alami untuk anak. Menurut sebuah riset, salah satu bakteri probiotik bernama Lactobacillus mampu mencegah pilek. Terdapat makanan yang mengandung probiotik untuk dicoba anak mulai dari yogurt, kimchi, hingga sup miso. 14. Mandi air hangat. Cara mengobati batuk pada anak secara alami yang dapat dicoba ialah mandi air hangat. Dilansir dari Medical News Today, air hangat dan uapnya dapat membantu anak untuk mengatasi batuknya, terutama jika batuknya disertai dengan dahak. Ajak anak untuk mandi air hangat dan menghirup uap hangatnya selama beberapa menit hingga gejala batuknya mereda. 15. Minyak esensial. Minyak esensial dapat menjadi obat batuk herbal untuk anak. Ketika dioleskan pada kulit atau diuapkan ke udara, minyak ini dianggap membantu meredakan batuk dan melegakan pernapasan. Namun, pastikan memilih jenis minyak esensial yang aman untuk anak.